Ma tahan rääkida täna, nagu ma juba eelpool mainisin, tänulikkusest ja ma olen pealkirjastanud jutluse täis tänu. Ja see küsimus täna, mis ma esitan nii endale kui meile kõigile on see, et mida su süda täis on? See on huvitav välja, ma ei tea, kas inglise keeles on ka, vist ikka on see väljend, et süda on täis. Eestlased vähemalt, et kui nad vihastavad millegi peale, kui neid midagi pahandab, siis neil eestlasel on süda täis. Ja see ei tähenda seda, et süda on täis armastust või lahkust või heldust, vaid süda on ikkusugust paha meelt täis, et see on, süda on täis. Et kui keegi see kurja näoga on, siis ta on tõenäoliselt on, või no eestlane on tavaliselt ka kurja näoga küll, aga eriti kurja näoga, siis ta on see, et süda täis. Keegi on ütelnud nii, et tänulikkus ei lähtu sellest, mida su taskud täis on, vaid sellest, mida su süda täis on. Ehk inimesel võib olla kõik olemas. Ta võib olla hea palk, suurepärane pension, ilus maja, võib olla mitu, terved jumalakartlikud lapsed, suvila, looduskaunis kohas ja nii edasi, nii edasi. Aga see inimene võib ikkagi olla, tema elu võib ikkagi ise loomustada üks selline nurisemine, mitte rahul olemine, keskendumine sellele, millelegi, mida ikka ei ole, sest noh, midaga on ju ikka, mida ei ole, mille üle annaks kurta, et näed, temal on või ma tahaks, mulle oleks ka seda vaja. Tal puudub tänulikkus siin. Ja samas meil võib olla õige vähe või pisut. Võib-olla ei ole isegi leiba lauale panna, rääkimata kõigest muust, aga siiski võib olla süda ääreni tänu täis. Nii et tänulikkus allikas ei ole see, mis on taskutes, vaid tänulikkus allikas on see, mis on südames. Mind kuidagi eriti kõnetab või puudutab see, kui ma kohtan mõnda eakat inimest, kelle ihus on võib-olla palju häda, kellel on võib-olla jalad haiged ja põlved valutavad, puusad haiged, selg haige. Võib-olla ta on, tunneb ennast üksikuna. Erinevaid asju oleks, mida elul oleks ette heita. Võib-olla pole piisavalt suur pension, lapsed ei käi piisavalt tihti vaatamas, kogudus ei tee piisavalt, võib-olla avalda tähelepanu. Erinevad asju, mille kohta võiks öelda, et asjad on halvasti, aga nad on läbi imbunud tänulikkusest. See ei ole lihtsalt üks teoreetiline teadmine või otsustamine, see on inimese tervisele kasulik, kui ta ütleb ilusaid positiivseid asju ja on tänulik, vaid see on midagi, mis kasvab välja inimese seest. Et asjad on nagu kehvast isegi, aga kui sa räägid temaga, siis temas on nii palju tänulikkust erinevate asjade suhtes. Tänulikkus ei ole nii palju üks tegu, et nüüd ma olen tänulik, vaid tänulikkus, mina võrdleksin seda, kärdlas on sellised asjad, siin ei ole vist, aga kärdlas on nii see meteoriidi plahvatuse tõttu juhtunud seda, et see maakoor on selline, et see pressib vett välja maa seest. Et kui sa teed õigesse kohta augu, siis sealt pressib ise, ei ole vaja pumpa, mitte midagi, vesi tuleb välja. Meie aia taga on selline koht, kus on voolik pandud, toru maa sisse ja voolik ja vesi kogu aeg voolab vabalt. Ja seal on väga hea joogi vesi. Et see on midagi sellist, et su sees on midagi ja isegi kui tuleb üks pinge või press, siis mida see välja pressib meist? Tänulikus. See, mida on su süda täis, see selgub siis, kui sinu ellu panna üks pinge või press. Ja loomulikult on tänulikkuse juures oluline koht ka teatud otsusel, et ma otsustan olla tänulikus. Need inimesed, kes voolavad üle tänust, need on kunagi pidanud tõenäoliselt päris keerulistes olukordades tegema ühe otsuse. Ma tahan täna olla tänulik. Ma tahan selles olukorras olla tänulik. Ja siis tuleb järgmine olukord. Ma tahan nüüd olla tänulik. Ma tahan jälle olla tänulik. Ja me teame seda, et korduv, mingisuguse asja korduv tegemine elus, see muutub meile harjumuseks. Ja harjumus üsna sageli kujundab meie saatuse. Ja sellepärast on väga tark kujundada tänulikkuse harjumust. Võib-olla üks samm korraga, võib-olla üks olukord korraga, kus ma otsustan, isegi kui kõik ümberringi ütleb, et see oleks koht, kus Jumalale, ma ei tea,
halvasti ütelda inimestele, halvasti ütelda maailmal, halvasti ütelda, aga ma otsustan olla tänulik. Jumal, aita mind selles. See kujundab sinu sees midagi. Ma olen seda vist varem ütelnud, aga kunagi, kui ma väga noor olin, noorem kui 49, siis ma ei oska isegi öelda, kas mul oli mingisugune mudel ees, kelle sarnaseks ma ei tahtnud saada, aga ma sõnastasin selle umbes niimoodi, mina ei taha vanast peast saada tigedaks vanameheks. Selline paks tige vanamees, kes poriseb ja portsub nagu siil ja kõik on pahast. Ja sellised inimesed on päris palju maailmas. Ja minu lapsepõlve selline hirm natuke oli, et ma ei taha selliseks inimeseks saada, vaid ma tahan olla tänulik vanainimene kunagi. Eks näis. Et kui ma veel tänulik ei ole, võibolla tänulikusest üle ei voola, siis ma lihtsalt pole veel vanaks saanud võibolla, et siis saab sedasi võtta seda. Kärdlas on üks, või oli üks väga armas vana naine. Ta käis pühapäevitiga meie teenistusel koolimajas, aga ta oli selline, kuna Kärdlas oli teenistused kella aegadega niimoodi, et kõikides kogudustes sai käia, kui sa tahad. Kell 10 sai Luteri kirikust alustada, siis kell 11 sai baptisti kogudusse minna, kell 2 oli meil missioni koguduses teenistus ja kell 5 oli veel üks kogudus uue elu, ei uue, kristliku osaduse kogudus, ka väike kogudus. Ja nii, et sai Kärdla käia terved nagu päeva teenistustel, veeta pühapäeva kogudustes ja tema oli selline tädi, kes käiski kõikides kogudustes ja ta käis meil ka arati teenistusel ja kui ta oli seal istus, tuli varem kohale, siis ta istus seal pingis, et tänu. Vahel viisime autoga koju teda, siis ta istus auto taga pingil, et tänu. Tema sest tuli kogu aeg see tänu välja. Tuntud lugu räägib ühest pimedast poisist, kes kerjas tänaval ja tal oli, müts oli, tema jalge ees ja istus seal ja ootas, et inimesed paneksid talle raha. Ja mõned inimesed panid, aga mitte väga palju. Ja ühel päeval tuli ta juurest läbi mees, kes pani ka paar münti talle sinna mütsi sisse ja siis võttis selle poisi käest plakati, mis ta käes hoidis. Ja seal plakati peal seisis kiri, et ma olen pime, palun aidake mind. Ja ta võttis selle plakati, keeras ringi, kirjutas midagi ja andas selle poisikätte tagasi. Vaatas, et kanan on nii õnnelik. It's okay, no problem. You want more blessing. See mees andis selle plakatis selle pimedele poisile tagasi ja korraga hakkas äärest rohkem inimesi raha andma sinna mütsi sisse ja õhtul see mees tuli tagasi vaatama, et kuidas sellel poisil läheb ja see pime pois tundis sammude järgi selle mehe ära ja küsis, et kas teie olete see, kes võtsite minu selle plakati ja kirjutasite sinna midagi, et jah, ma olin see, et mida te kirjutasite sinna? Ja siis see mees ütles, et sinul oli seisis seal plakati peal, ma olen pime, palun aidake mind, mina kirjutasin, täna on imeilus päev, aga mina ei näe seda. Ja see puudutas kuidagi teistmoodi inimesi. Kuidas see puudutas? See pani inimesi mõtlema selle peale, millest nad saavad osa ja mis ei olegi nii loomulik kõikidele inimestele. Ja see puudutab. Ja me vajame aegajalt neid selliseid puudutusi ja ma loodan, et tänane teenistus on ühel või teisel moel selline puudutus, kus Jumal saab kõnetada sind selliselt, et need asjad, mida sa oled võtnud iseenesest mõistetavalt või loomulikult, need ei olegi nii iseenesest mõistetavad, vaid need on asjad, mille eest me siiralt, südamest, järjepidevalt meil on põhjust olla tänulik. Üle voolata selle tänuga, tänu Jumal selle eest, mida sa oled kinkinud minu ellu või kes sa oled või kelleks sa mind oled loonud. Mida on meie süda täis? Kas seal on tänu? Tuntud laul vabakogudustes tuntud Eestis päris palju lauldakse seda. Ella Üksik on sõnad kirjutanud ja Heldur Tooming on viisi kirjutanud. Selle sõnad ütlevad, et täis tänu, süda hõiskab, laulab sulle, hea isa, kes sa kõike näed.
et möödund ajal imeliselt jälle meid kannud sinu armu käed. O härka üles naabli mänge kannel, et tõuseks kaunilt särav koit. Kõik loodus ühes minuga on palvel, su suurust väge kiidab vaid. Su rahvas kõik on valmis tooma tänu, su tempel püha kiitus täis. Mu hing nii tulvil, ehkki pole sõnu, su arm on suur, kuid ikka uus. Paulus kirjutab kolosslastele, ja teie südameis, valitsegu Kristuse rahu, millesse te olete kutsutud ühe ihuna, ja olge tänulikud. Valitsegu rahu ja olge tänulikud. Tessalooniklastele kirjutab Paulus, tänage kõige eest, sest see on, mida Jumal teilt tahab Jeesuses Kristuses. Teate, meie südame pärast käib väga tugev konkurents või võistlus. Neid mõtteviise, harjumusi, hoiakuid, mis tahavad vallutada meie südant, need on väga palju. Väga erinevad. Ja mitte ilma asjata õpetussõnades Tark Saalomoni ütle, hoia oma südant rohkem kui kõike muud. Meie musklid, meie füüsiline ihu, see on oluline. Meie aju, see on väga oluline, see on hämmastav, milline organ meile loodud on, kui me mõtleme aju peale. See on imeline. Aju eest on vaja hoolt kanda. Meil on vaja hariduse eest hoolt kanda, erinevad asjad, aga kõige rohkem, kõige olulisem, üks väga tark mees ütleb seda, hoia oma südant rohkem kui kõike muud. Teate, me vahel mõtleme, et tänulikus on selline meie vaba valik ja mõnes mõttes on seda, et on meie valik, kas me oleme tänulikud või oleme suksed porisejad ja portsujad, kõiges näeme halba ja nii edasi. Aga teate, ma seda jutlust valmistas, ma polnud kunagi seda varem tähele pannud, aga ma mind hämmastas või natukene isegi tekitas aukartus, mitte natukene, vaid päris palju tekitas aukartus, see, mida Paulus kirjutab roomlastele päris Rooma kirja alguses. Ja ta ütleb seal tegelikult seda, et tänamatus on inimkonna moraalse allakäigu üks põhjuseid. Ma loen selle, kuule. Rooma 1:21-22. Sest selle pealkirja on, selle lõigu pealkirja on inimkonna süü Jumala ees. Sest et Jumalat tundes, nad ei ole ülistanud ega tänanud teda kui Jumalat. Nad ei ole tänanud teda kui Jumalat, vaid on oma arvamustega jooksnud tühja ning nende mõistmatu süda on jäänud pimedaks, väites endid targad olevat ja on läinud rumalaks. Arvatud, kui see ei kirjelda seda, mis tänapäeva maailmas toimub, siis mis veel? Inimesed, tundes Jumalat, on oma au ja tänulikkuse suunanud kuhugi mujale ja nad on kaotanud vaimuliku tunnetuse ja selle läbi nad on kaotanud arusaamise õigest ja valest, tõest ja valest, valgest ja mustast. Ja on üks suur segadus ja mõistmine, mille keskel see sama inimene mõtleb, et ta on maailma targem. Jeesus kohtas ükskord teed käies 10 pidalitõbisega. Osun, et me teame seda lugu. Ja pidalitõbised hüüavad kaugelt, et Jeesus halasta meie peale. Ja Jeesus halastas ja ütles, et minge näidake ennast preestrile. Preester oli see, kes sai tunnistada nad terveks ja sai lubada nad tagasi ühiskonda. Et muidu pidalitõbine elas ju eraldatult. Et minge preestri juurde. Ja kummalisel kombel need 10 meest pöörasidki otsa ringi, hakkasid minema siis sinna, kus preester oli. Nad olid veel haiged, nad olid endiselt pidalitõbised. Võib-olla endiselt oli nina peast ära mädanenud ja keha oli endiselt selline, nagu ta haigetena oli. Ja nad läksid preestri juurde ja tee peal said nad terveks, ütleb Jumala sõna.
Ja kujutate, me ei tea, kui kaua nad olid haiged olnud, aga sa ei saanud kokku koos olla oma perekonnaga, sa ei saanud olla inimestega koos ja kujutate, nüüd sa oled korraga terve. 9 tükki jooksis esimese asjana tõenäoliselt oma perekondade juurde ja oma tuttavate juurde. Ta sai kallistada jälle ja koos olla, me oleme terved, me oleme terved. Üks otsustas enne seda minna tagasi Jeesuse juurde ja ütelda Jeesusele, aitäh sulle. Aitäh, et sa tegid midagi nii imelist minu elus. See, kui me tuleme Jumala juurde ja täname teda, sellega me oma elus otsegu tõstame Jumala sellesse positsiooni, sellesse kohta, kuhu ta kuulub ja kes ta tegelikult on, kuningate kuningas. Või kui me oleme päästetud, siis me oleme päästetud, ta on päästja. Kui me oleme tervendatud, siis me tuleme tema juurde täname teda kui tervendaja. Kui ta on meile elu mõtte annud, siis me tuleme tema juurde, tema kui kellegi juurde, kes on meile elu mõtte annud. Kui me olime eksinud ja nüüd oleme leitud, siis me tuleme kellegi juurde, kes aitas meid välja tulla eksitusest. Nii nagu laulus Amazing Grace lauldakse. Ma olin pime ja eksinud ja nüüd ma olen leitud ja nüüd ma näen. 90. Alguses, kui Eestis olid väga ärevad ajad ja me ei teadnud, mis moodi ajalugu läheb. Kui tankid tulid üle piiri, kui Eesti venekeelne või venemeelne elanikkond ründas Toompead, siis peaminister kutsus üles Eesti rahvast palvetama. Palvetage, palvetage sellepärast, et ajad on ohtlikud, olukorrad on keerulised. Ma ei ole kuulnud pärast mitte ühte ministrit või riigitegelast, kes oleks pärast ütelnud, et Jumal aitas meile või kinkis meile vabaduse. Jumal pööras asjad niimoodi, et kõik psühholoogid räägivad sellest, kui oli olukord, kus eestlased olid koos väljaku pealsel Toompea lossi ees ja need venemeelsed, kes olid läinud Toompea ründama, nad olid seal tagasi löödud ja nad tulid tagasi, läksid kaotajatena välja seal Toompealt niimoodi, et eestlased seisid ümber umbes meetri kaugusel. Ja kõik psühholoogid ütlevad, et see on välistatud, et ei tekiks füüsilist konflikti sellises olukorras. See oli niivõrd tõenäoline, et kas siis venelased oleks eestlastele lend kallale, eestlased venelastele. Aga seda ei juhtunud. Ja keegi ei näe selles Jumala imet. Keegi ei näe selles Jumala imet, et eestlased andsid oma vabariigi ilma ühegi kuuli pauguta ära ja eestlased said tagasi oma vabariigi ilma ühegi kuuli pauguta. Vaid eestlased ütlevad, meie tegime. Meil olid head poliitikud, meil on väga head lauluhääled, me laulsime ennast vabaks. Need on need, mida eestlased ütlevad. Selles on oma tõsi, aga teate, see on just see, kui me ei anna au Jumalale seal, kus ta tegelikult seda väärib. Kus me ei ütle Jumalale aitäh, kui ta tegelikult on teinud imelis asju meie elus. Kui üks Ameerika kuu missioonidest oli tõsises hädaolukorras paluta ameeriklastel parvetada astronautide turvalise naasmise pärast. Ja kui nad turvaliselt maale tagasi jõudsid, siis millest räägiti? Meil on suurepärane tehnoloogia, mis võimaldas seda, et need inimesed tulid tagasi elusena. Ameerikal on suurepärane kosmosetööstus. Armas, ära anna au, mis kuulub Jumalale, kellelegi teisele, ka mitte ise endale. Anna see au ja tänu, mis kuulub temale. Anna see Jumalale. Tänulikus Jumalale on tunnustus, et Jumal on oma headuses ja ustavuses, on meid varustanud, on meie eest hoolitsenud nii füüsiliselt kui ka vaimulikult. 100. psalmis kutsutakse meid tulema Jumala ette. Kuidas? Kas patukahetsusega? Ei. Kas oma vajadustega? Ei. Vaid öeldakse, tulge tänu ja kiitusega. Kõik muud asjad käivad ka sinu juurde, aga tule tänuga. See on see, kuidas Jumal ootab meid. Mida on sinu süda täis? On see tänane küsimus. Mul puudub aeg rääkida pikalt sellest, mille pärast meil on põhjust tänulikud olema. Ma toon lihtsalt 3 punkti ja ma palju ei kommenteeri. Esiteks, me elus on palju materiaalset, mille pärast tänada Jumalat. Arvas, et me oleme
üliküllustatult õnnistatud. See häda on lääne ühiskonnas see, et kui on teatud piirkondi, kus võibolla miljonid või sajad tuhanded inimesed surevad sellepärast, et neil ei ole midagi süüa, meie sureme võibolla vahel liiga vara sellepärast, et me sööme liiga palju. Meid on väga palju õnnistatud, erinevate materiaalsete õnnistustega. Inimesed meie ümber. Me kuuleme haua veeres üsna sageli. Oleks ma teadnud, et ta läheb, ma oleks talle ütelnud seda, ma oleks talle ütelnud seda, kui tänulik ma olen, et ta oli minu elus. Teeme seda siis, kui inimesed on meie kõrval. Hindame inimesi. Oleme tänulikud. Imeliste inimeste eest meie ümber. Ja kolmas. Ja mitte kõige vähem tähtsam, vaid kõige tähtsam. Täname Jumalat selle eest, mida Jeesus on teinud Golgata ristil. See on see, mis on muutnud ajalugu ja see on see, mis on muutnud sinu saatust ja minu saatust, kui sa oled võtnud Jeesuse vastu oma isiklikuks päästjaks. Mitte keegi ja mitte miski ei oleks saanud seda teha. Ainult Jeesus, kes oli kuulekas kuni surmani, sellepärast, et armastas sind ja armastas mind. Pühapäevas Jumala teenistus üks põhjus on see, et need, kes on kogenud Jumala armastust ja kes on päästetud Jeesuses, nad tulevad kokku ja nad tänavad. Tänavad Jeesust. Me võime alati ütelda Peetrile, et aitäh, et sa täna mängisid. Ja seda tulebki ütelda. Me võime lauljatele ütelda, aitäh, te laulsite täna väga ilusasti. Seda tulebki ütelda. Aga see kõik on tühine selle kõrval, et meil on eesõigus tulla kokku ütelda Jeesusele, aitäh, et sa oled, aitäh, et sa armastad meid. Ma tahan lõpetada tänulikkuse praktiseerimise. Ma andsin teile võimaluse tänulikust praktiseerida sellega, et ütlesite, et aitäh, et sa olid nõus mu kõrval istuma. Ma tahan lihtsalt väljendada armas kogudus teile oma tänu meie Monika poolt. Selle enda aastate eest, mis me oleme saanud olla, Paul mainis ohvrit, ja see on palju asju olnud, mis ei ole kerged olnud. Vahel ma tunnen ennast nagu autistina, kes teab autismis midagi nagu autistina teatud muudetud keskkonnas või kui on midagi võõras, et sa oled nagu väike laps ja sa oled natuke nagu hirmul. Et sellises turvalises vanas keskkonnas on väga hea olla. Ja ma usun, et see on üks Jumala töö ka vähemalt minu jaoks olnud, et ta on tõstnud meid sealt Hiiumalt välja ja laiendanud teatumates minu piire. Me oleme kogenud palju armastust, hoolimist ja ega me lõpuni ei tea veel, mis on need viljad, mida Jumal on saanud meie elus teha ja ma loodan, et ka läbi meie elu. Siin koguduses ja laiemalt. Aga seal kõige peale lihtsalt ma tahan ütelda aitäh. Aitäh kogudusele, aitäh Jumalale. See on olnud eesõigus. Ja ma mõtlesin selle, mis kõik oleks olemata, siis kui te ei oleks kutsunud meid. Või mis kõik oleks olemata, siis kui me oleks jäänud oma praktilise mõtlemise juurde, et see ei ole võimalik. Aga tänu Jumalale, et... Meie küll tunneme seda, et tänu Jumalale, et me olime valmis kastuma selle sammu Monikaga. Nii et, armsad, me saame kujundada enda südant olemaks üks suur tänulikkuse allikas. Me saame kujundada seda. Ma olen nii vana, ma ei kujundanud midagi. Iga päev, iga hetk me saame kujundada midagi. Me saame märgata põhjuseid, et tänada Jumalate inimesi enda ümber. Eli ja Alex laulavad ühte laulu Million Little Miracles. Ma ei tea, kas see on Elevationi laul tänaselt, Elevationi kogudusest olnud laul. Million Little Miracles, miljon väikest imet. Need on kogu aeg me ümber. Need on sinu selles inimeses, kes on su kõrval, et miljon väikest imet ja nendes olukordades, milles sa elus läbi lähed. Märka neid ja anna tänu Jumalale selle eest.